Bismillahirrahmanirrahim. Ilôn cuma lôn peugah bak malaikat, "Wahai malaikat, bék neucatat lôn sibagai peungkhianat agama droen. Lôn hana kukhianat." "Ya Rasulullah, saya ini bukan pengkhianat, ya Rasulullah. Neusayang keu lôn, ya Rasulullah. Lôn umat neuh, ya Allah. Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droen. Neutueng lôn sibagai umat. Lôn sedang berusaha, walaupun saya tak mampu. Tetapi lôn jipeubuet ubé nyang na mampu lôn. Ya Rasulullah, neuyue bela aneuk yatim. Lôn jak dari Jeunieb keunoe, ya Rasulullah. Lôn teurimong peurintahnya. Ya Allah, aku bukan pengkhianat. Ya Allah, bék neupeujeuet kamoe nyoe ureuëng nyang khianat. Hana kamoe khianat, ya Allah. Tetapi kesempatan dan kemudahan hana bak kamoe. Nyoe dari malam nyoe, Teungku meutuah, tamohon bak Allah Taala, talapor. Kaseb khianat nyang ka-ka beureukat, nyang keujeuet han gét-gét nanggroe geutanyoe. Kalau seandainya mereka menderita, air mata mereka keluar, mak awak nyoe geuklik, lam sidetik dua boh makhluk nyang geupujoe lé Allah, geusayang lé Rasulullah, rhot ié mata dua boh titék ateueh taneuh, taklik geutanyoe dua boh tima ié mata, gohlom teuntée Allah geutem tuka ngon ié mata aneuk yatim. Beutingat nyan, mahal air mata mereka. Setetes air mata mereka karena menderita dan tidak ada orang yang sayang kepada mereka. Cukup dengan sineuk ié mata rhot ateueh taneuh karena weueh hana soe bela, nyan man saboh gampông geupeuceulaka lé Allah. Neuingat nyan. Nyang keujeuet bubék ireumpok klik na cara. Bubék ireumpok peugah, bubék ireumpok meungadu, "Ya Allah, pakon lagée nyoe udeb lôn? Pakon lôn, ya Allah, hana soe peureunah bela?" Geuklik ma, geuklik iklik jih, geuklik ma. Sabab ma aneuk yatim, hana keudroe peulaku sie watée iklik aneuk. Dan detik-detik nyoe sabe na teujadi. Lé ma aneuk yatim asai meupeugah ka susah geuh. Pakon meunan neupeugah, "Abiya, lôn aneuk yatim, ma." Walaupun watée meuninggai yah lôn ka rayeuk lôn bacut, tapi adék lôn na nyang yatim. Sabe lôn peugah, kareuna lôn kalon, kareuna lôn nonton, leubeh-leubeh lheueh neupeuizin lé Abu di Mudi, neupeuizin lé Abu di Kuta Krueng, lôn peudong balée BO Jeunieb, Rauhul Mudi, lôn teurimong aneuk yatim fakir miskin dan aneuk-aneuk ureuëng nyang beutôi-beutôi peureulée peundidikan, tapi gobnyan hana keumampuan. Lôn kalon kiban awaknyan óh watée di Mudi. Tabi eungkot hai pajoh, butok iam, keu eungkot watée ieu ikhem. Meunyoe pih tatanyong pakon hana kapajoh eungkot, iklik. Pakon kaklik? Mak lôn hantom geupajoh eungkot lagée nyoe, Abiya. Adék lôn hantom ingieng eungkot lagée nyoe. Nyoe Teungku nyang meunyoe nyoe jeuet Teungku. Ilôn han tiap meurusan ngon yatim. Teumasok makhluk nyang lôn yö dalam donya nyoe, aneuk yatim. Ureuëng gasien nyan yö. Makanya nyoe lawét nyoe, lôn ci cuba, lôn pakat ngon, meunyoe ureuëng droeneuh tem meusyedara ngon lôn, alhamdulillah. Tapi meunyoe teukeudi lé lôn jak malam nyoe, lôn pakat musyawarah, han tem, ka seb 'et malam nyoe, bék lé tamita paki ukeue. Neuli nomor HP lôn, dan lôn pih kuli nomor HP droeneuh. Nyoe malam nyoe kujak keunoe kumita ngon, kujak musyawarah. Jeuet keu syedara peue han? Meunyoe hana jeuet keu syedara, lôn jak ho laén. Lôn teungoh lôn mita ngon. Ngon peue? Teman untuk menggalang kekuatan supaya kita punya kemampuan membela fakir miskin dan para anak yatim. Nyang keujeuet, ho nyang lôn jak lôn hue céléng, juga malam nyoe lagée neudeungoe bunoe. Lôn hue céléng inoe. Geujak panitia inoe geujak peuduek kotak ukeue droeneuh. Ubé na mudah neujok nyang bék kriet. Nyang bék neupeukriet droeneuh, na watée tanyoe bacut-bacut sapo. Hana bak geutanyoe, na bak teuco tanyoe singoh, tanyoe ka trok lam kubu. Takalon aneuk teuiéh lam ujeuen cukup weueh teungku. Na mualaf dalam donya nyoe, na aneuk yatim, na fakir miskin. Taneuk peusapat péng, tapeugét rumoh bambu. Man nyang ka lheueh padum boh, Abiya? 65 boh, 66 nyang teungoh tapeugét. 65 ka lheueh, 66, rumoh lumboi 66 teungoh geupeugét teumpat ipat di Banda Aceh. Pane péng, nyang keu péng bak céléng nyoe, lôn jak bacut-bacut. Meurumpok i gampông nyoe 3 juta, meurumpok i gampông jih 5 juta. Meureumpok i gampông jih 2 juta, beurangkat duek meureumpok, lôn puwoe lôn jok bak bendahara. Watée ka seb, jak peugöt lé. Óh lheueh nyan di ayah, ayah di Jeunieb, pat nyang seumeubeuet, neuhue céléng. BMU nyang peudong BMU ayah tho, ketua BMU Pergerakan Barisan Muda Umat, bergerak untuk uroe nyoe dalam bidang sosial, nyang ta utamakan beudah rumah. Man masalah aneuk yatim nyoe ka lôn tangani lôn. Ala kadar ubé biet lôn tangani. Lôn teungoh lôn mita ngon. Nyoe peureuseh malam nyoe lôn jak u gampông nyoe kan. Kuniet laju kuat piléh batée cil lam krueng. Nyan bék brat that ureueng. Kiban piléh batée cil lam krueng, ya? Hai meunoe ureueng piléh batée cil lam krueng, nyang geupiléh batée kon cil. Geucok ju, nyang batée-batée nyang na lam krueng, nyang hi-hi keu cil. Geucok geupuwoe u rumoh, kon ban tareumpok lam krueng ka lheueh meuikat sipo. Kon kana warna-warni ju ka lagak ikot. Batée lam krueng hi saban mandum. Tacok tapuwoe sineuk-neuk tasah. Teuh nyang na warna meunyo galak taikat keu cil. Na batée tapuwoe dari krueng keunoe u rumoh. Óh watée tasah hi krueng. Meuta geuthot. Tasah-tasah na habéh batée-batée kalau iteubiet warna. Man ho tamé batée nyan, bék lé tatiek lam krueng. Nyoe teungoh musém ujeuen peuduek bak sarayong rumoh, ngon bék lé ié. Meunan silong malam nyoe. Tapiléh ban tamita batée cil, takot idéh lam krueng saboh umpang, nyang jeuet keu cil lhée aneuk. Meunan simalam nyoe. Lôn berharap malam nyoe na ngon nyang akan meulanjuti misi nyang teungoh tapeulaku. Artinya, lheueh tawoe pergerakan nyoe beuteutap. Meunyoe teukeudi neuneuk santôn awak nyoe, nyan breueh nyan, nyan breueh lam mirah-mirah nyan. Padum kilo na nyan? 2 kilo teungoh. Padum uroe meunyoe ipajoh? Meunurot lôn ipajoh. Ka kheun takheun dalam uroe nyoe, dalam dua uroe nyoe na breueh. Ho Pak Geuchik kah? Sekdes, bendahara, ketua pemuda, tuha peuet, tuha lapan, masyarakat bandum. Nyoe dalam dua uroe nyoe na breueh. Dan awak nyoe kon dua uroe ipajoh bu. Meunyoe na panyang umu, lusa, minggu keue mantong ipajoh bu. Pat icok breueh. Adakah kita siap menjawab pertanyaan Allah nanti pada hari kiamat, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin"? Meunyoe tanyoe gohlom siap, maka berbuatlah. Semoga nyang tapeugah nyoe na teguran bagi pribadi lôn dan beujeuet keu peringatan bagi geutanyoe. Semoga insya Allah beuna manfaat keu geutanyoe. إن الله وملائكته يصلون